Bak ureuëng nyang jak-jak meurantau, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, agama ngon adat bék katuka. أقوى على النار الجحيم. Nyan geupeusunteng deumbeue, nyang jak ngieng Teungku Peutuwa meulasah, na peugét khanduri syukuran di rumoh, untuk resmi jih nyan ka ditinggalkan tempat kelahiran. Meuwét-wét bansa geutanyoe ban saboh nyan. Bak nanggroe, bak daerah nyang hana trok ureuëng laén, ureuëng geutanyoe na. Ha, ureuëng Aceh nyan na, barangkapat, ban saboh nyan na. Ureuëng nyang jak meurantau-meurantau jameun, geumat peutuwah ureuëng syiek. Hai aneuëk meutuwah, kajak barangkaho, meunyoe peureulée kah seulamat, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, du agama ngon adat, bék katuka, seulamat kah. Ha, nyang keujeuet nyan ata nyan tertekan, tertanam dalam jiwa. Meunyoe teuka ramé ngon treuk geupeujak nyan adat nyan. Contoh, tagun ganji. Ha, nyan tagun ganji nyan, bapak nyang ka ramé-ramé ureuëng Aceh nyan, meuka trok sabe-sabe gampông, kana woe ganji. Ha, woe ganji treun luma. Ha, trok ideh Belanda na treun luma. Na Belanda jameun nyang gohlom maté, jiteumpok luma gohlom. Ha, Belanda-Belanda jameun nyang mantong seulama ni. Ha, ataupun jih nyang na ideungoe-deungoe sejarah. Maka dalam hal nyan, dalam masalah nyan, udeb nyoe neuyue tueng iktibar bak geutanyoe. Siapapun kita, kita berhak memilih pilihan kehidupan. Tapi ingat, keputusan bukan ada pada rencanamu, keputusan mutlak ada dalam ilmu Allah. Tugas geutanyoe, jalani dan sesuaikan misi kehidupan dengan misi yang telah ditentukan oleh syariat, insya Allah tanyoe selamat. Maka dalam hal nyoe, nibak malam nyang mulia nyoe, dalam watée nyang sangat singkat nyoe, tira taduek-duek, tapreh sembahyang Isya, secara jamaah, tira treuk. Mari sama-sama geutanyoe renungi kembali, ubé biet tapahami lah. Nyang namanya udeb, adak han tatem, tanyoe ka lahé dunia, hana pat protes. Kita hadir ke dunia, keputusan Allah. Lari daripada pilihan itu mustahil kejadiannya. Meunyoe bagi ureuëng nyang seunang udeb dalam dunia nyoe dengan kategori kesenangan dalam dunia, mungkin dia tak menyesal hadir ke dunia. Tetapi bagi ureuëng nyang udeb geuhnyan phét sakét, hana geutoh rasa kebahagiaan, ada rasa penyesalan. Tetapi dia memberontak, tanyoe taneuk protes, hana pat taprotes cara buah. Maka ngat bék terjadi kekecewaan dalam kehidupan. Geutanyoe jangan berharap lebih. Geutanyoe udeb lam donya nyoe jangan berharap lebih. Makanya kedatangan Rasul, Allah Taala neuutus Baginda Muhammad dan nabi-nabi nyang laén keunoe u dunia nyoe, peue tugaih nabi nyan? Hanya untuk membenarkan peradaban kehidupan. Neujak atu tatanan kehidupan. Itulah tugas para rasul. Semuanya sama. Cuman lengkap pengajaran di saat Allah mengangkat salah seorang hamba-Nya yang terpilih daripada yang dipilih, beliaulah yang terpilih. Itulah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tugas ureuëng nyan sebenarnya sama. Para nabi-nabi mengawali dakwahnya dengan tabligh. Balagh. Antumul balagh, kata Allah. Aku utuskan kalian ke dunia, tugasmu antal balaghul mubin. Tugasmu menyampaikan kebenaran. Engkau tidak bisa memaksakan keadaan. Nyang keujeuet geuyue peubuet bak geutanyoe, engkau nyang ék-ék, nyang han ék hana geupaksa. Tanyoe bék keucewa. Ha, bék panyang that ambisi dalam jiwa, watée han trok keucewa. Watée keucewa, menderita teuk. Dumpeue lagée nyan. Makanya, nyoe tanyoe hana treb lé mungken padum-padum uroe teuk sagai. Nyoe uroe nyoe meunyo hana salah lôn tanggai 26, meunyo hana salah. Ha, meunyo salah hom lé buet tanggai. Ha, ita ingat lé keu tanggai nyan. Ha, saban lé taingat salah silom, ha. Ha. Padum-padum uroe treuk di depan geutanyoe, ha, geutanyoe akan berhadapan dengan bulan terindah bagi umat yang ada pada akhir zaman, yang diistilahkan dengan bulan kelahiran Baginda Muhammad. Meunyoe bagi pribadi Nabi, malam uroe paleng gét, malam paleng gét meunyoe pribadi Rasulullah adalah malam Isra Mi'raj. Meunyoe tatanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, selama engkau hadir ke dunia, hari yang mana yang paling berkesan dengan dirimu, wahai baginda Nabi?" Nabi menjawab, "Peristiwa Isra Mi'raj, itulah kenangan terindah selama lôn hadir ke dunia." Karena bak malam nyan, keuheundak Allah, Rasulullah bertemu dengan Allah secara nyata. Cuma nyan payah tabeuet panyang. Nyan membutuhkan ilmu tauhid yang mendalam. Nyan hana kumumang daripada deungoe, ka rhom peugah Allah Taala i langét, ka mumang lom. Nyan rhom peugah Allah Taala i langét, ka reuloh ilôn. Reuloh, até rudok meuhana göt duek di Allah Taala, ka padok ngon rudok. Jadi, itu lagi. Maséng-maséng. Ha, muruk antina, ha? Ha, jadi antina radio RRI jameun, nyan meunyoe mangén han trang. Ha, jadi meunyoe antina lewat nyoe asai sép paket, insya Allah. Meunyoe paih kartu na sinyal. Ha, tapi meunyoe han sép paket, adak paih that kartu, han paih sép. Ha, jadi, meunyoe bagi geutanyoe umat, malam terindah, uroe terindah adalah 12 Rabiul Awal. Karena di situlah diawali kehidupan baru bagi masyarakat dunia, jangankan kita manusia, binatang dan tumbuh-tumbuhan mempunyai hak hidup antar sesama makhluk di dunia. Rasulullah telah menciptakan peradaban yang sempurna. Jangankan keu geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng beriman, untuk kaum kafir, artinya mereka yang ingkar terhadap keimanan, bila mereka komit tidak mengganggu Islam, mereka punya pengakuan tersendiri daripada sahibul syariah, itulah baginda Nabi Muhammad, dengan istilah yang telah beliau ungkapkan, dengan kafir zimmi lah, kafir mukman lah. Ada istilah-istilahnya. Bagi kafir zimmi ataupun kafir mukman, nyan kafir mukman, mukman nyan bahasa Arab. Meunyoe bahasa geutanyoe, mukman nyan kafir yang sudah dianggap aman. Hartanya tidak boleh diganggu, nyawa mereka diperintahkan untuk dijaga. Hanjeuet na keuzaliman. Nyang hana aturan, artinya agama, Allah mensyariatkan, mengatakan kafir kepada kafir, sunnatullah. Hanjeuet teungku jak kheun keu kafé non muslim. Nyan balik ayat. Kheun kafé keu kafé, geubri pahala lé Allah. Karena geutanyoe mengikut kalimat Al-Quran. Tapi na kafé, nyang kafé nyan, ka lheueh na anggap lé Rasulullah jih nyang punya hak udeb, hana ganggu. Kafé mukman antara laén. Teuh kafé mukman. Kafé mukman, dia yang telah mengakui kehebatan Islam, mengakui keagungan Islam, tetapi dia tidak Allah Ta'ala pilihkan menjadi orang yang beriman. Mereka itu aman. Na kafé zimmi. Na kafé lom kafé kitabi. Kafé zimmi, kafé nyang ijak duek lam nanggroe geutanyoe. Dihareukat jih nanggroe geutanyoe. Imita raseuki lam nanggroe geutanyoe. Geubri hak dengan syarat harus ada manfaat kepada Islam. Putra manfaat kepada Islam, mereka diperintahkan untuk membayar, meunyoe bahasa jameun, belasting dikheun. Bayeue pajak, bayeue upeti. Dan mereka harus menjaga, wajib menjaga kemuliaan yang ada dalam Islam. Mereka tidak boleh menampakkan agamanya dalam kalangan masyarakat Islam. Mereka tidak boleh menghina agama Islam. Mereka tidak boleh, harus, mereka tidak boleh hidupnya lebih baik, menampakkan hidup mereka lebih baik dibandingkan dengan ureuëng Islam. Karena hidup lam nanggroe nyoe. Kalau seandainya mereka melanggar kode etik ini, maka keamanan mereka tidak terjamin. Nyan bék panyang that peugah, kok salah neujaweueb keusimpulan tu. Ha, ida tanggong jaweueb. Ha, tapi tanyoe bak buet poh gob ngon tapeugah. Ha, hana ipoh tanyoe gob dari tuah. Maka, lé geutanyoe nyang udeb dalam dunia nyoe, kan na ayat-ayat Al-Qur'an dum dalam Al-Qur'an. Cuma tanyoe meunoe. Taneuk peugah hana muphom, nyoe cit hana muphom. Taneuk peugah geutanyoe tidak terlalu berkeinginan untuk memahami, nyan kadang-kadang na cit trok watée beuôt. Tetapi kalau kita ingin memahami, insya Allah, Allah Ta'ala akan membuka pintu pemahaman kepada kita. Nah, maka di antara lain, dalam Islam nyang neuajari lé Rasulullah, meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, tapeugah bacut, watée tanyoe singkat, kalau kita benarnya, benar umat Nabi, lebih-lebih umat Nabi Muhammad, maka tugas menyampaikan kebenaran itu kewajiban. Menurut pribadi geutanyoe, menurut mampu geutanyoe. Sehingga uroe nyoe bahasa-bahasa bangai dum, nyang keu nyan ngon media nyoe, meuteukeudi media salah peuguna salah. Tanyoe seumahyang jamaah, ipeugah sok alim. Jadi, kiban cit bu pungo lagée awak tuléh. Nyan bu rupa. Sabab meunoe jih manusia lam donya nyoe. Meunyoe han paih lagée ngon jih, nyan mandum salah. Nyang keu nyan ureuëng bu. Meunyoe iduek akai ureuëng bak leumo, ka keumah. Leumo hana pernah hai. Ijak paksa makhluk laén lagée jih. Iji ka jeuet lagée leumo ju. Itanyoe ureuëng hawa teuh lagée leumo, nyan gura. Salah. Salah pola pikir. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah dalam Al-Qur'an, "Summa radadnahum ila asfala safilin." Di saat manusia itu tidak berfungsi akal dan pikirannya, di saat iman dan Islam bukan ketentuan dalam pilihan hidupnya, maka manusia itu berubah. Perilaku kehidupan lebih ganas daripada perilaku binatang. Lebih tak beradab daripada binatang yang memang dia itu tidak pernah ada aturan sama sekali. Itanyoe geuyue mulai udeb nyoe nyang gét, nyang neupeugah-peugah sabe lé Rasulullah, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, geutanyoe meusti menjalani bersikap dengan empat sikap. Empat sifat utama. Mandum umat Nabi Muhammad nyan wajéb ata nyan. Meunyoe hana meumasalah udeb, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Itu kan sifat Rasul. Ya. Kenapa kita membicarakannya? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Karena kita adalah makhluk yang dipilih oleh Allah menjadi pengikut Muhammad. Meunyoe Allah ka neuakui geutanyoe nyoe umat Muhammad, sabab pengakuan kan bak droe Teungku, pengakuan bak Allah, bék salah-salah. Nyang keujeuet han sép jih untuk peugah droe umat Nabi Muhammad ngon takhanduri maulid. Han sép untuk peugah droe umat Nabi Muhammad ngon tabaca-baca seulaweuet. Han sép étnan. Tetapi itu bahagian daripada menunjukkan kita ini umat. Umat yang sebenar-benar umat Nabi Muhammad ada tiga kategori utama yang neupeugah dalam Al-Quran. Liman kana yarjullah, yang pertama. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Tidak semua umat yang telah mengakui dirinya umat Muhammad, dia bisa mengikuti jejak kerasulan nyang na bak Nabi Muhammad. Ka nyan meunan. Tanyoe mandum tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Untuk ikut Nabi Muhammad, ék mudah lagée tapeugah droe umat Nabi Muhammad? Tidak. Peue meugeunanyoe ngon? Nyoe geutanyoe ureuëng nyang hantom meutangieng keu Rasulullah. Jangankan melihat secara nyata, di alam mimpi pun belum pernah. Keupingin, keupingin, tetapi lé geutanyoe keupingin nyan hana sesuai dengan kehidupan teuh, sehingga jauh harapan daripada kenyataan. Abu Bakar sendiri yang pangkatnya Rasulullah sendiri memberikan, Allah mengakui sahabah, suhbahnya Rasulullah dengan sahabatnya Abu Bakar di dalam Al-Quran, tetapi Abu Bakar, óh watée Nabi ka wafeuet, masih ada kebiasaan Rasulullah, artinya uswatun hasanah nyang na bak Nabi, Abu Bakar gohlom geupeubuet. Hana buet nyang neupeubuet lé Nabi nyang hana neupeubuet lé Abu Bakar. Sehingga Nabi neupeugah peue, "Andai kata ada nabi setelahku, maka Abu Bakarlah yang terpilih." Tapi hana. Walaupun lawét nyoe ka tadeungoe na nabi baru tu. Taboh nyan na, itu pun na daerah Sunda. Daerah Sunda, Jawa watée nyan. Lhée thon padub, lhée thon 92, lhée thon 96. Na nabi baru. Awak meukat bak Abu Bakar. Hana kutojai treun wahyu lé, poh padub treun wahyu lé, likot moh seupoi teurimong wahyu. Ha, pokok jih ka nabi Tukimin. Ha, nan nabi Tukimin. Ha. Kegiatan hari-hari kan rabe kaméng. Meukat bakso bakar, somai. Ya, pengikut nyang ka awak ceuroh-ceuroh bak tau. Hai nyan nyang kana ilée kan. Ha. Jadi biasa ya. Peue biasa, Musailamah Kadzab sabe na tiep thon. Ha, Musailamah Al-Kadzab, ha, gelar terbesar yang diberikan kepada seorang pendusta, penghulunya pendusta, sehingga namanya Al-Kadzab, Musailamah. Ha, na jameun watée Nabi geutanyoe ka wafeuet, watée Rasulullah ka wafeuet, tampuk pimpinan khalifah pertama dipegang oleh Abu Bakar, maka watée nyan Abu Bakar cukup hék bak neupeutimang karena terlalu banyak kaum murtad. Musailamah Al-Kadzab bak mantong peperangan-peperangan masa Rasulullah jiseulamat sabe. Bahkan na dalam sejarah, meunyoe takalon dalam sejarah, dalam kitab Khulasah, dalam kitab-kitab, cerita para sahabat, Musailamah Kadzab megah-megah na pernah beriman. Watée lheueh talo debat masalah ayat Al-Quran, watée treun ayat, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala 'alaihim tairan ababil." Watée nyan Musailamah Al-Kadzab menampakkan keberaniannya di hadapan khayalak ramai, dia menciptakan ayat-ayat rakitan. Fil. Nyan bahasa jih. Ha, ipeugah meunyoe lagée-lagée modern nyan ayat Quran, lôn jeuet ku. Lam Quran meutuléh, "Ara'aital ladzi yukadzdzibu," bukan, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Kheun Musailamah Kadzab, meunyoe lagée nyan ayat, lôn jeuet ku. Nyang lé ureuëng kiban cara jeuet keu, sabab jih nyan ureuëng nyang salah ramé ureuëng dukong. Peusapat treuk ngon-ngon, undang ureuëng dong nyang bak teungoh kawan ramé peugah, "Fil. Wa badanuhu kabir." Ipeukab-peukab ayat Quran, ipeupok-peupok lagée ipeusajak. "Wa uzunuhu kabir. Wa anfuhu tawil. Wa ainuhu saghir." Nyan bahasa jih. Bahasa Arab ipeusaban ngon bahasa Al-Quran. Tapi, bék ilée tapeugah ureuëng, unta han item deungoe. Gura that makna, meunyoe lagée nyan ayat Quran nyang ka, peue nan ni gura that ayat Quran. Fil, gajah. Wa anta tadri fil, tahukah kalian gajah? Peugah lé jih, wa badanuhu tawil, wa badanuhu kabir. Gajah badan raya. Mangkau nyang hana teupeu nyan. Mau ureuëng buta dia geuteupeue. Geumak mah geudeungoe uroe geuh. Ah watée dudoe jih nyebrang. Nginah jiôh, tapi keukuatan jih teutap digalang, peungikot jih mantong ramé. Watée masa Abu Bakar menjadi khalifah, maka tantangan terbesar yang dihadapi oleh Abu Bakar adalah Musailamah Al-Kadzab. Dia kembali bangkit mendakwakan dirinya sebagai pengganti Muhammad. Peranglah. Sebelum terjadi peperangan, inilah Islam. Islam lebih dahulu, lebih mendahulukan musyawarat. Hana lam Islam nunggu geureumpam-geureumpum. Hana cok keusimpulan bak jamu jaga lam Islam. Hanjeuet cok keusimpulan lam seupôt dalam Islam. Harus dengan musyawarah. Dan nyan perintah Allah, "Fasyawwirhum." Bermusyawarahlah. Allah Ta'ala akan neubri pertolongan kepada orang-orang yang tidak memilih pilihan hatinya tersendiri. Kalau dia tak mampu, geupilih ramé-ramé. Maka di antara na 10 droe sahabat Nabi nyang bak watée nyan kon sahabat 10. Leubeh kureueng na 10 droe perkumpulan sahabat meuduek-duek dengan Rasulullah. Nabi na pernah neuceritakan bak para sahabat yang bahwa setelah aku wafat nanti akan ada salah seorang ahli ibadah daripada kalangan umat dan sahabatku, tetapi di ujung kehidupannya dia itu binasa imannya, nanti di akhirat gerahamnya lebih besar daripada gunung Uhud di dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Jadi haba Rasulullah nyan kan turun temurun. Mandum ureuëng klik, "Ya Rasulullah, na meudoa bék roh kamoe lam kawan nyan." Insya Allah, sama-sama tameudoa. Sama-sama meudoa, sama-sama meudoa. Watée Nabi ka wafeuet, kan ka timoh masalah barô. Na salah sidroe sahabat Nabi nyang tinggai watée nyan dua droe treuk ureuëng. 10 droe nyang neupeugah lé Rasulullah bak watée nyan, lapan ka wafeuet. Tinggai dua droe treuk. Meunyo hana salah lôn, meunyo kon Abu Dzar, Abu Hurairah. Sidroe treuk Ar-Rijal. Ar-Rajal, Rajal nan geuh nyan. Meunyo hana salah Ar-Rajal. Rajal itu adalah ahli dalam Al-Quran. Hebat tak nyan? Rab-rab bacut taho dengan, dalam sejarah karab-karab bacut taho ngon Mu'ad bin Jabal. Saidina Mu'ad itu adalah ahli dalam Al-Quran. Teureukam mandum peue nyang neupeugah lé Rasulullah. Wahyu-wahyu nyan copy paste bak utak, dalam utak Saidina Mu'ad. Ureuëng hebat-hebat. Maka Ar-Rajal menawarkan diri bak Abu Bakar. Watée kana keuputusan untuk jak prang jamaah keulompok Al-Kadzab, Musailamah Al-Kadzab, Ar-Rajal neubeuranikan diri menghadap Abu Bakar di hadapan para sahabat, "Wahai Khalifah, wahai Abu Bakar, berikan kesempatan kepada lôn untuk lôn meureumpok dengan Musailamah." Mandum ureuëng neutantang, "Bék, keupeue neujak meureumpok ngon jih? Nyan rhot droe-droe eunteuk lam kawan jih." Insya Allah, neupeugah lé Ar-Rajal, gobnyan tulus nyan, ingin membantu. Karena nyang geuneuk jak naseuhat lé Ar-Rajal kon Al-Kadzab, sahabat-sahabat nyang ka murtad. Barokon gobnyan beriman, barokon gobnyan gét-gét, sama-sama ahli-ahli ibadah dum, ureuëng-ureuëng seumayang mandum, awak tahajud macam-macam lah. Tiba-tiba di saat Rasulullah ka wafeuet, maka banyak orang berbalik arah. Pakon? Yang pertama, na'udzubillah min dzalik. Nah, ileumèe keu geutanyoe, kalau kita telah muslim, maka ikhlaslah. Bék protes-protes. Walaupun tanyoe hana mampu tajalani lom, tapi bék na meu-ubé padé, ubé ujong padé pih dalam até tanyoe. Bék na semiskal zarah pun di dalam jiwa geutanyoe ureuëng nyang ka neuberikan nikmat iman dan Islam oleh Allah. Jangan pernah kita bertanya, "Kenapa aku menjadi orang Islam?" Meunyoe lagée nyoe gasien lôn, ya Allah, keupeue mai lôn Islam that? Nyoe le bahasa-bahasa meunoe. Mungkin ureuëng nyan di antara alasan mereka tak ikhlas. Ka neubeudoh raja lheueh meurumpok ngon Abu Bakar, neutanyong lé Abu Bakar, "Siap droeneuh?" "Insya Allah." Peue treuk alasan droeneuh nak meurumpok deungon Al-Kadzab? Neujaweueb lé raja, "Musailamah nyan hai Abu Bakar saboh gampông ngon lôn." Nyan keu nyan rupanya saboh gampông dua. Awak gampông lôn nyan, ilôn kutu'oh keu jih. Ha, ilôn manyak-manyak nyang kumén-mén peusubleuet ngon jih. Nyan bahasa tanyoe. Mén-mén cé lôn ngon jih. Ha, yak drop-drop bieng dua aku. Nyan bahasa tanyoe. Ilôn lôn tu'oh keu jih. Bah lôn ci hadapi. Beutôi? Beutôi. Bit? Bit. Diizinlah. Sebagai utusan, karena bak masa Rasulullah sigohlom na peperangan, na neujok utusan ilée. Neujok surat ilée lah. Ha, geupakat tamong dalam Islam. Meunan dalam aturan Allah Taala, meunan dalam aturan bak masa nyan sampai dengan uroe nyoe. Artinya dengan dialog, diplomasi. Ha, na cara droe. Nauzubillah min dzalik. Ar-Raja tidak terpilih menjadi orang yang selamat. Rupanya yang diceritakan oleh Rasulullah, ada salah seorang orang yang paling hebat dalam ibadahnya, orang yang hebat dalam ibadahnya, tetapi setelah aku tiada, maka dia itu menjadi orang yang murtad dan dosanya tidak akan pernah terampuni. Abu Hurairah yo nyoe. Watée geubileueng ureuëng dua droe teuk tinggai meunyoe kon jih geulong. Nyan keuh nyang na lam ulée geupaki nyoe ya Allah. Nyoe kiban cara nyoe. Susah neukheun lé. Rupanya Ar-Rajal lah yang murtad. Maka geutanyoe untuk mempertahankan iman dan Islam uroe nyoe. Sabe tapeugah, Nabi neuwasiet bak geutanyoe. Lheueh neuwasiet beuna akhlakul karimah macam-macam dum, nyoe teukeudi tapeugah ata nyan memang panyang dan han leungkap-leungkap. Habéh untuk tapeugah. Leubeh-leubeh tanyoe kon ahli that-that dalam bidang nyan. Tanyoe nyoe teungoh taduek-duek, tapupaih-pupaih, ubé-ubé ék tapupaih. Maka Rasulullah selalu memberi wasiat kepada para sahabat. Yang neuseubut khusus lé Rasulullah kepada sahabat Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bissalah." Wahai Abu Hurairah, aku berpesan kepadamu. Ingat baik-baik, ini adalah pesanan yang sangat penting kepada droen dan kepada ureuëng-ureuëng laén, termasuk lôn, neupeugah lé Nabi. Peue na, ya Rasulullah? Mur ahlaka bissalah. Perintahkan ahli keluargamu melakukan salat lima waktu. Peu kheueh aneuëk Abu Hurairah hana geuseumayang? Peu kheueh keuluwarga Abu Hurairah nyoe ureuëng tinggai-tinggai seumayang? Kon. Pusoe-soe keudeh kon. Bahkan ureuëng nyan adalah orang-orang yang selalu berada di saf yang pertama. Man pakon Rasulullah neuwasiet neupeugah sabe-sabe, "Mur ahlaka bissalah, mur ahlaka bissalah." Karena di situlah modal keselamatan. Seumbahyang, meunyoe muwét-wét seumbahyang nyan peue laén muwét-wét cit. Meunyoe seumbahyang hana timang nyan peue laén han timang cit. Maka pupaih seumbahyang. "Wal asri innal insana lafi khusri." Tak seorang pun, kebanyakan, tak seorang pun bisa menyelamatkan diri daripada kehancuran, kecuali dia itu pilihan Allah. Meunyoe Allah geutulông geutanyoe, geutulông keuluwarga tanyoe, seulamat insya Allah. Tapi peusép syarat. Tanyoe bék tapeubrok-peubrok droe teuh. Jangan membelakangi syariat. Bék ulok-ulok geutanyoe deungon agama Allah. Watée tangieng keumaksiatan, watée tangieng keusalahan, keuzaliman, maka beranikan diri untuk mengingatkan orang-orang yang sudah bersalah. Meunyoe tanyoe hana mampu tapeugah bak ureuëng laén, yang jangan biarkan, artinya taridai terhadap kesalahan. Karena sumber kehancuran di saat manusia ini sudah ada rasa keinginan memiliki lebih daripada bahagian yang telah diberikan oleh Allah tentang sifat dunia. Pajan manusia nyoe reuloh? Pajan geutanyoe reuloh dalam dunia nyoe? Artinya reuloh agama teuh. Watée geutanyoe ka laén misi, ka laén niet ngon masalah harta dunia. Nyan bahaya. Wal asri innal insana lafi khusri. 99% manusia lam dunia nyoe asoe neuraka geuba lé Allah. Khasir itu adalah merugi dunia dan akhirat, tidak akan selamat. I donya hana keuteunangan, uroe kiamat geutanyoe dalam keubinasaan. Óh watée maté han seulamat iman. Illal ladzina amanu. Yang tidak merugi adalah orang yang beriman, yang benar tentang imannya. Óh lheueh nyan neukheun lé Nabi, "Tajdidu imanakum bi kalimati la ilaha illallah." Perbaharui imanmu dengan banyak-banyak mengucap la ilaha illallah. Artinya, beuleu geutanyoe taberzikir. Zikir nyang pakriban? Zikir yang sesuai dengan Al-Quran. Tameuratib tajam-tajam, ék jeuet. Asai jeuet bagaih jeuet lah. Nyang penting jeuet. Jeuet kan? Nyan jeuet kheun jeuet. Meunyoe teukeudi han jeuet, bék ilée tapeugah le meusigoe pih han jeuet keubuet. Meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ureuëng kheun-kheun nyan gu, dit-dit nyan. Akai na meu la ilaha illallah. Kiban akai meu la ilaha illallah? La ilaha illallah. Hana laén Tuhan keucuali Allah. Hana peurintah keucuali peurintah Allah, hana larangan keucuali larangan Allah, hana raseuki keucuali geubri lé Allah, hana maté keucuali peumaté lé Allah, hana nyang leubeh sempurna keucuali nyan ata nyan dari Allah, hana keumuliaan keucuali ata nyan geupeumulia lé Allah. Artinya, ureuëng nyang kheun kalimat la ilaha illallah, hana laén sajan geuh nyang na tô Allah, droe-droe geutan. Ya, ureuëng meu la ilaha illallah nyan droe-droe geutan. Kiban makna? Nyan keu makna. Hana kutu'oh ilôn. Oh, nyan hana dong, beda peugah lé. Huköm tamah hana mu'oh ju-ju tu. La ilaha illallah. Beutôi bacaan nyan, óh watée geutanyoe taikuti makhraj. La ilaha illallah. Il, hamzah, bèk tuwoe teuh hamzah. Kon alif beuh. Hamzah. Il. Pat iduek hamzah? Iyup rukueng. Teukeudi tameuratéb tajam lé geutanyoe, tatupat iduek hamzah, insya Allah han salah that. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bèk gadoh-gadoh huruf. Maté ka tajam gadoh keudroe jeuet. Han jeuet, keupeue tapeugadoh-peugadoh lé. Maka tajam that hana gadoh keudroe. Ék nyoe gadoh keudroe. Meunyoe gadoh ratéb, gadoh ureuëng. Nyoe ureuëng dum dah, hana gadoh. Nyoe bèk na tafsir-tafsir nyang kon-kon, bèk enteuk meunoe. Nyan biya nyang ka geupeugah kawan. Hana ilôn. Ilôn hana urusan lôn ngon tanyan. Ilôn kupeugah droe ku. La ilaha illallah, la ilaha illallah, tajam bak nyan, meunyoe tatu'oh jaga keunong. Peue keunong? Keunong bak aturan droe. La ilaha. Bèk enteuk takheun meunoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ka meutamah ha saboh. Nyan aliran sesat. Awak tamah-tamah kalimat ratéb. Hana jih, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana la ilé. La ilaha, la ilaha illallah. Meunyoe geutanyoe sadar teuh deungon bacaan, paih bak tabaca, taseutôt huruf, taseutôt makhraj huruf, insya Allah seulamat. Beurangkaban tajam teutap teungku han salah. Nyoe keu contoh. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mantong ata thon. Mantong meuri. Nyang keujeuet ha, ha paiduek lam dada, hamzah paiduek lam rukueng, tapeuteubiet hamzah meutheun ju dafah, timang ju keudroe. Peue that eu dulu. Ayo. Ha lam dada. Ha, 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 ha. Kan ka gadôh ju ha kan? Gadôh nafah ha, gadôh suara ha, karena dihentikan oleh hamzah. Hamzah itu di bawah kerongkongan. Il. Illallah. Nyan ha nyoe tetap udép. Dalam taseumbahyang, asyhadu alla ilaha illallah. Illalladzina amanu. Kategori orang beriman itu bagaimana? Kan beumeu'oh tanyoe. Illalladzina amanu, nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Han sép ngon iman tok, Teungku. Ngon iman tatamong dalam syeuruga jeuet. Untuk tamong dalam syeuruga, beuna iman. Tapi iman nyoe han tinggai meunyoe hana wa amilus shalihat. Bèk taboh-boh ayat Quran. Lagèe nyang ka meutuléh meunan taamalkan. Illallazina amanu, yang tidak merugi orang beriman. Orang beriman, benarkah dia tidak merugi? Insya Allah, benar dia tidak merugi. Kalau, ha, tamah kalau. Peue kalau? Amanu. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Orang beriman akan selamat, dia tidak merugi kalau dia mau beramal yang saleh. Peue treuk amal yang saleh? Amal nyang geupreh lé malaikat bak beutôi, kon amal nyang salah. Amal nyang saleh nyan tadapati óh watèe meurumpok ileumèe nyang beutôi. Meunyoe ileumèe salah, amalan tanyoe salah. Utôh salah di meurunoe bak ileumèe peutukangan, nyan reuloh rumoh gob. Mandum peureulèe ileumèe. Tanyoe ka lheueh tameuiman dan ka taibadat, tapi pribadi hana beutôi lom, mantong rugoe. Lagèe meutuléh lam Quran meunan beuhabéh-habéh, bèk takoh-koh tanyoe. Tapeubuet ubé-bé ék. Illallazina amanu, kecuali yang tidak merugi adalah orang beriman. Dan setelah dia beriman, dia mau beramal amal yang saleh. Amal yang saleh inilah modal utama kita bertemu dengan Allah. Setelah punya iman, punya Islam, maka beramallah. Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha. Kalau kamu yakin bertemu dengan Allah, tugas utamamu, falya'mal amalan shaliha. Kerjakan amal kebaikan. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad ureuëng hana pri-pri ibadat. Umat Nabi Muhammad, liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Umat Nabi Muhammad ureuëng nyang patéh na kiamat. Ureuëng nyang geuakui na kiamat han geupeubuet desya, Teungku. Andai kata geupeubuet desya geutaubat, hana geupeudaleh gob nyan. Hana peulegal-legal masalah syariat dalam donya nyoe. Wal yaumal akhir, wa dzakarallaha katsira. Orang yang benar-benar menjadi umat Muhammad, dia tidak akan pernah terpisah ingatan hatinya hanya kepada Allah. Kan hana mangat jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe. Nyan tanyoe hi nyoe, that tu laén lom. Ya, tapeugah lagèe na, idong sama ngon droen sit. Angkatan ti apa that tanyoe sit teungoh meuiblih. Tak, peh tu rajah droe teubau dulu. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Ureuëng yang mau beramal yang saleh, maka kamu selamat. Sudah pasti selamat, belum tentu engkau selamat kalau kamu masih meninggalkan dua perintah lagi. Nyang teuh dua perintah nyan, watawasau bil haq. Kamu dengar? Watawasau bil haq. Setelah kamu beriman, maka beramallah sesuai dengan perintah iman. Dan setelah kamu beriman dan mengamalkan amal yang saleh, watawasau bil haq. Jangan pernah berhenti mengajak orang lain dalam iman, jangan pernah berhenti mengajak orang lain dalam kebaikan. Nyan ureuëng nyang hana rugoe. Tanyoe tabeudôh tajak droe teutok u seumeujid, ureuëng laén han tamé u seumeujid. Tanyoe tabeudôh droe teutok beuet tok, ureuëng laén hana tapakat. Han seulamat na singoh nunggu. Bèk singoh tajak meudawa idéh uroe kiamat. Bèk na pakat meudawa ngon lôn singoh. Han deuh u tanyoe. Bèk singoh teutok uroe kiamat teubuka sidang lé Allah Taala, kan neuk beudaleh-beudaleh lôn. Na geujak-jak biya jiniep jameun Nabi, ya Allah Taala, pih hana geupeugah-peugah ata nyan. Peue hana geupeugah? Nyoe kan tapeugah. Watawasau bil haq. Jangan pernah berhenti mengajak orang lain dalam kebenaran. Teruslah, terus katakan kebenaran, walaupun tak ada yang mendengar. Di saat mereka sudah bosan, di saat ureuëng ka sabe-sabe geudeungoe kebenaran, gobnyan akan geujak keudroe. Hana hék Teungku memang. Hék, tapi óh watée takira lé geutanyoe, hék, tapi watée geuneuk peumudah lé Allah han hék. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Perintah yang terakhir, terus-meneruslah ajak dirimu untuk bersabar kepada semua cobaan Allah dan ajari orang lain cara bersabar terhadap pahitnya kehidupan dunia di atas apa yang dicoba oleh Allah. Kon pakat saba gob tok, Teungku. Droe-droe payah pakat saba. Itanyoe tapeugah gob saba tadeungoe, tapi até rhot ateueh droe teuh, méh moh teuh. Bak soe tapakat saba? Bak até nyoe, bèk brok that akai jih. Bèk yue nyoe, yue jih, teungoh-teungoh teungeut di tanyoe ka tabeh tabeudôh. Cukôp brok akai nafsu. Nafsu nyan makhluk geupeuduek lé Allah Taala lam até, jih nyan akan dituka take aturan Allah Taala. Dia ingin menguasai anggota tubuh. Dia ingin memposisikan dirinya sebagai raja. Makhluk terjahat nyang na lam tuboh tanyoe kan Iblih. Nafsu. Dia akan mengkudeta iman, dia ingin mengalihkan kerajaan. Meunyoe tanyoe ka diperbudak, ka diatur lé nafsu, nyan hana cara lé. Maka ajarilah diri kita untuk sabar. Itanyoe tayue saba gob, lhèe uroe. Nyoe contoh meuteue. Lôn beudôh lôn nyoe bak droen, bang. Peugah cerita bak droen. Nyoe bang, nom, nom, nom. Gét Abia, Abia saba. Ha, innallaha ma'as sabirin. Ha, na ayat-ayat dok. Ha, Allah Taala sapai ngon ureueng saba, na saba Abia meutuba. Ha, mandum na cobaan dalam dunia nyoe. Idon manoe geucoba, ilôn laén lom geucoba. Deungoe ilôn ata geuh nyang peugah kapah. Gét bang, nyang ka meunan kuwoe. Nyang ka tawoe teungoh boh kujak lom. Nyoe ka laén lom bang. Putra lom lôn. Ha, oh nyoe ka laén lom model. Ka neupeugah lom. Ha. Ka na ayat laén lom. Putra na ayat laén lom. Ha. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Ha. Innallaha ma'as sabirin. Olehnya, inna sawabas sabirin billah. Ha, dalam bahasa Arab jih, dalam bahasa para ulama-ulama, sesungguhnya mesti, nyan hana bak ureueng laén, tiba Allah Taala, hana bak malaikat. Allah Taala lah yang membalas kebaikan terbaik bagi orang sabar. Ka aman dong lôn, kubeudôh kuwoe. Teungoh trok pulo, nyan teuh kubi saleuem ulôn dek tahu. Tutup pintu. Assalamualaikum. Pulo ya apa ya. Nyan ka tadot, nyan ka beri gen. Ha, sabab ureueng-ureueng sot. Masa kita mengajak orang lain untuk bersabar, kita tidak bersabar? Salah lah. Itu nyoe tapeugah bak gob saba, lhèe uroe tapeugah, uroe keupeuet, ka tapeuduek paleuet. Woi, dah ka tabangai ka baroe kupeugah. Laén-laén masalah itu. Ha, maka insya Allah Taala, ha, dengan komit geutanyoe punya rencana baik lillahi taala, jaga solat lima waktu, ha, peugah bak ureueng nyang beugeutem seumayang, droe beugeutem seumayang, jaga seumayang tepat watèe, bèk tapeuseuk-peuseuk watèe seumayang, karena bahaya rayeuk meunyoe tapeuseuk-peuseuk watèe seumayang. Nabi ka lheueh neupeugah sebagaimana neusampaikan lé Allah Taala dalam Al-Quran, ha, bukon fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun, orang yang melakukan salat di luar waktu tanpa alasan, maka dia itu akan celaka pada hari kiamat. Nauzubillah min dzalik. Bèk peuseuk-peuseuk watèe seumayang. Jaga watèe bupah. Insya Allah, meunyoe tanyoe tatem jaga seumayang, sembahyang nyan akan dijaga geutanyoe. Dan sembahyang itu merupakan kekuatan terbesar yang diberi oleh Allah untuk tacegah pribadi geutanyoe bèk iteumé lé syaitan. Benteng iblis adalah sembahyang. Ha, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar.